Sei, pwys y FIFA, cwrs Iawn. Pa ydych chi? Na, Ti'n gweud? o pas. Tom. Ifran o pas. Cymryd ni'n meddwl. Ti'n mynd i ddifri? Cymryd shot. Cymryd shot. Cymryd shot. Dwi'n ddech chi'n Just trio fe, Tom. Ni jyst yn cerdded at ym. Ai, ti'n besio hwnna, ia? Ie, hwnna, ti jyst yn meddwl. Fi sydd i hwnna. Ti'n gwybod pa ti'n mynd ni? Na. Hwnna ti'n cymryd shot i. Cyrai. Dwi'n fi hwnna. Ie. Tom. What? Tom, yn dod i fewn ar cross. O iawn. Sgwari. Oh, fair enough. 6 minutes each side. Fe siwr. Finish. Eto. Dwi'n gweirs, ia, so pwys gymryd hwn? Oh my god. Hwna ti'n mynd? Ie, a dyn, no. Be oedd hwnna? Ti'n ia? Ydda. O ia, skip. A be pwys ymlaen skipio? O ia. Extra FIFA. What? Okay, I don't know. Na, I... Teamwork. O ti'n mynd? Roi ar pel iddyn nhw. Ai, a dwi'n dwi ti'n sgwrs? Be oedd yna clearance? Na, dim byd cicio fyna. Dwi'n meddwl. O na, fi na. Dwi'n meddwl beth. O trenu, neu ffrwch sgorio. Ar FIFA mae'r amser. Ond ti'n mynd weird. Ai. Ond os mae'n amser o iawn saith. Wel, eich am enni 10 weithiau. Ond i fod nes i gwrs. Be fyna? Rwbl? Ia, agno. Tom. O fe, no fe ti. Be? So free kick hwnna. Swn i'n cymryd hwnna. Oh, yes, free kicks hwnna. Oh, fine. Hwn ydy? No. Dwi'n gwybod mo. Serious? Dwi ddim yn gwybod o'r peth. Na, fi chwaith. Ti'n dechrau nhw? Dwi jyst ddim yn gwybod. Mae'n gwybod yn sgwrs. Dwi'n hoffi beth am hwnna. Miss. Hell, where's it? Na. No! William. Ti'n gwybod fi'n annihilated? Tom, cariau. Shot. Celebration, Thomas! O be? O'n i'n gwybod beth celebration. Ia, ti'n gwybod? Ti'n gwybod sy'n gwybod? Be ma'n hyn? Be? Dwi'n gwybod? Dwi'n siŵr bod balena. Be dwi'n da? Fe'n si'n licio? O, mo Pez i ffôn. O ti'n neud? Ti'n jyst yn campion box. O na. Watch da ni'n gael yn mael. Rwbl, Tom. Pam ti'n offside hwnna'n offside? Pam? Dwi'n fod gwybod, Tom. Ti'n cofio? Fantastic. Ai, brilliant. Offside. Oh, Ibra, dwi. Rhaid Ibra. Di skills yn un beth na FIFA.
Through ball. Ja, chdi jsem meddwl control. O'n i ddim yn gwybod, o'n i'n meddwl chdi o'n gwybod. Fi dyn sy'n sleito fel. Fi'n gwybod bod fi dyn sy'n gwybod chwarae. O be? O na. O'n i angen ei rhan. Fi'n gwybod lle mae character fi. O na. Watch out. Hey, at least da ni ddim yn ffeithio. O yna'n agos barod. Be ti'n neud? O chdi? Come on, through ball. Tom. Eto. Libra. O yna'n lovely pass mwy. Yeah, through ball. Be fydd na? What? Lle o hwnna i fod? Fi gyd i fod man. Thomas, da ni'n gwneud beth da ni'n gwneud yn ysgol, just sweatio nhw. Iawn. Penalty nawr. Ti'n gwybod beth i through ball? O tro mewn ar gwad yn sgwini di. Shut up. Today's goals. Skip. Wrth i methu cael pethau, dyma sy'n gwybod o'n i'n methu yn mynd. Nice. Da ni methu cael defensive yn dan. Na, dan. Os dwi'n gallu, Wel, da ni jyst yn sleitio. Os i'n gallu, Dwi'n sbwch yn gweithio. Da ni methu bydd yn defensive. rhedeg reisio yn swyddi. Iam. Boi fi fynd. Half time. Half time fi. Ydyn second half. Ni sy'n gael ffos fawr? Ai. Rola Twix. Dwi'n rhedeg trwy. Dyna beth fi'n ysdi. Mae'n canol. Oh my god, now. Nes i'n neud hynna. O be? Mae hynna. Why you got to be so sad? Champion. Wyt ti'n ffeindar? Wyt ti'n ffeindar ha? Na, nes i hedio. Crossfa, wedyn apple twtch hedio. Hyd, dwi'n fath to replay. Just options. You're Play you want, you've got to take off Sgwbod ti'n gwyd? O, na, ti'n So, ti'n mynd dal yn fod... Ie, so, ti'n mynd... No way. Ti'n gwybod tua yn hanner cylch yna. Unwaith mwy. Ibrahimovic. Ti'n meddwl chwarae fel Ibrahimovic? Na do, sut ti'n ei skills? Gyda dyn nhw ddim bach... Hwna daif yn Ibram. Hedag. Eto. Hwna. Oedd yn ei Hazard y Be wyt ti'n ei? Dim byd am hwnna!
Chdi o Bevan Bell? Ia, beth ti'n meddwl? Ie, lwg. A fel o. O, ti'n serious? Ti'n ma Irish fan fwy o pes, ynddi? Be o hwnna, Thomas? O'n i angen neud hynna. O'n i angen neud hynna, iawn. Nice. Top, football. Os mae'n mynd i lawr hwnna, ie? Ti'n gallu gael injuries. Y peth na dweud yw, mae Pez yn lot fech na FIFA, ie? Mae'n switch o mechanics o gwell. Dwi'n gwybod sut grey skins. Na fi chwaith hynny, dwi'n peth yn bwcio. Dwi'n gwybod sut grey skins a FIFA yn dim ar hwn. Ti'n mynd i siop i top right, ie. 3-0 i hyn. Dwi'n siop na. A di top football. Football. Ydy bwyd ffragol? Football. Top. O, fe. Na, dim am o'r small. Ie, dwi'n gwybod sy'n neud. Dwi'n gwybod sy'n neud... Dwi'n gwybod beth dwi'n neud. Dal L1 a spinio'r right stick. O'n i angen neud yna. Tom, L1 a spinio right stick, yna dwi'n newid clad. L1. Dwi'n gwybod beth mae'n Spinio'r right stick. Ie, ti'n gwybod beth dwi'n? Gam trio. Ni fyt. Chdi, Tom? Be? Be o, hwnna? O, football. O'n i'n gwybod. Tom. Football. Sleidio. Tirai. Go on. Eisiau gwybod hwn, nes di? Free kick. Libra ma real target. Gwyd o. Dwi'n gwybod sut mae peth yn gweithio. Dwi'n mynd i gwybod sut mae peth yn gweithio. Ie, hwnna. O, pretty agos o'n ti'n metro. Werth o si... Nid yn dim sgrifiad. Beth o? Di gael ei. A wan, ddim hwnna'n neud. Na, dwi'n am yn neud y gyd. Oi, dau! O, bechod, mae boi crio. Mae'n ymwneud i cael. Ie, hwnna. Mae'n agos. Swn i ddim. Sut fan'na? But these like to fail like this. Watch it. Watch it. Keeper gwyd yn tua halfway line. Y keeper tua 3 quarter forward. Quarter? Ie, quarter. 3 quarter i... O, fe. Mae'n keeper yn dweud. Oh, not even conceded. O, shots o hwnna, dwi'n dweud fe. Mae'n Portugal. Mae'n Ronaldo di troi yn dechrau. Mae Messi di gorau. 92. Be, ond hynna?
Clearance is off. Ie. Beth, mae'n off fyna. Na fel, dim 90. Ti'n gweithio sut ti'n neud hynna? Nope. Mae Ibrahimovic yn inform 90. Yndi. Ti'n Bon. Mae'n tro. Tom, dwi'n meddwl chi. Messi mwyaf dwi wedi gael ydi 99. Tom, Ie, Tom. Dych chi'n munud ar ôl? touch yma. Pwy extra time? Added time. O, 5 munud! Tactic di. Sweaties. Eto. One plus. Tom, one plus. Eto. Drwbl. Drwbl. One plus. One. Tom. Chi? Mynd ar ben top hwn. Penalty. Dwi'n deall sut i cymryd penalty ar hwn. O, ti'n fi gwrdo? A pwy dal ti Dwi'n wedi? cymryd o'n y cyd yntaf. Top beth o fi? Ond, di penalty on the line. Wow. Overhead. O, dan y ffiguro? Ie. Ti'n gwybod o? Mi?